Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 2, 15 hari bulan 3, begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Sarawak enggau Australia sehari tu tadi nyain sempekat pemereti ati MOU enggau tuju gempung kerjasama pasal ekonomi hidrogen enggau pemansang di Sarawak serta kaul antara dua bengkah menua tu ba pengawa nyediaka hidrogen global enggau ekosistem. Pengawa nyain MOU antara Perintah Sarawak enggau Universiti Teknologi Swinburne tu diatur ba Hawthorn Melbourne serta dikemata ke Sapit Premier Datuk Seri Dr. Sim Kui Hian. Kerjasama antara Perintah Sarawak enggau Victorian Hydrogen Hub ti dipejalai ke Universiti Teknologi Swinburne nya dibayar Perintah Menua Victoria, Australia. MOU nya desain Vice Chancellor enggau Presiden Universiti Swinburne, Profesor Pascal Quester enggau Direktor Unit Langgur Pemansang Ekonomi Sarawak, Datuk Dr. Muhammad Abdullah Zaidel. Datuk Seri Dr. Sim madah ketinjau menua Sarawak ianya deka nyadi hub pengeluar hidrogen bersih ke berguna benar di menua tu kelimpah hari pengawak dikena ngemansang ke ekonomi hasil ari hidrogen. Kebuah le pihak laban hidrogen cukup mana, laban ulih ditunu ngeluar ke haba tau ke ngena angin ba dalam sel bahan api dikena ngasil ke karan serta batang produk semina ai aja. Ngena MOU tu kaban kunsi ba dalam MOU ngarap ke ulih mutar ke pengawak pemansik ngau pemar modal mensia serta nyukung pengawak ngagak barang ti meruan ari hasil ti ulih digagak baru serta pengawak ngemansang ke menua ngau cara ti meruan ungkup semua orang. Perkara ti dikemerat ke ba MOU tu ianya pengawak pemansik ngau inovasi ekonomi hidrogen nengah program pemansik ngau inovasi ti dipejalai ke industri serta pemansang penguasa pemayuh tubuh pengerja pengawak ke bagi ekonomi hidrogen ngau nempak pengelandik serta program latih ke baru berkaul ngau hidrogen. Dua kaban Kaunsil Negeri Adun bersumpah mangku pengawak nyadi pengari rakyat ke diatur Bad Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak di Kuching sehari tu tadi. Adun tu ianya Adun Kuala Rajang ke lalu nyadi Menteri Pemansang Mengeri ngau Pengeraja Asal Datuk Len Talib Saleh ngau Adun Repuk Datuk Seri Huang Tiong Sii. Sedua yang bersumpah mangkuk pengawak ngau nyain surat janji bak muas Speaker Dun Sarawak Tan Sri Muhammad Asfia Awang Nasar. Seduanya endak boleh datai bak pengawaknya ke diatur dalam bulan 2 tu kemari ke Tegal dirampit COVID-19. Operasi ngiga bangkai siko nembiak ti berumur 4 tahun ti diriput ke lenyau Eric Chang Wei Ji ke dipelabak dibunuh lalu bangkaian dibuai ari Jelatong Muara Tebas endak ulih hendak diketu ke sementara berindiak gayari ti endak tentu mana serta air surut pagi tadi. Operasi ngigak ba hari ketiga tu diterus ke ngena jalai darat kalai reseraban orang ari Pupis Bomba Malaysia JPBM udah dianjung berjalai ke pengawak semak tebing Bukit Lasak ianya kira 300 meter seraya nganti air pasang. Pengawak ngigak ba muara sungai semina ulih dipejalaika udah gaya hari manah urung pukul 2 ngalih hari ngena drone ari raban polis langit enggau ukui penyidik ari unit K9 JPBM Sarawak ti dipejalaika kira 2.7 batu nautika ari Jelatongnya. 15 ikut orang ari Balai Polis Gita, 4 ari Balai Bomba Tabuan, 2 bomba sukarela enggau 10 ikut raban maritim kandang Sarawak bisik enggau berjalai ke operasi tu ngena sebuah bot ari tiap bengkah agensi. Kemari, operasinya udah dikerembai ke antara 2 nyentuk ke 3 batu nautika ari muara sungai kandang menuanya nuju kandang tasik, lalu nyakak kediatu operasinya agi cakah dipejalaika. Dulu agi hari tu, Eric Chang Wei J direport ke lenyau ari sebuah kandang perumahan Bintawak kena 7 hari bulan 3 ke alai 4 ikut orang ari apai indai Eric ngau sepasang melaki bini ke nyaga anak mitnya udah ditanka polis kena 11 hari bulan 3 nur mantu berjalai ke pansik. Tajak pihak sepasang melaki bini ianya apai ngau indai Eric Chang udah dilepaskan ngau ikat jamin lalu melaki bini ke nyaga anak mit tu agi ditan reman nyentuk ke 16 hari bulan 3 tu. Polis jatuh netap ke kesnya nyadi kes bunuh lalu dekat dipansik nitih ke Seksyen 302 Kanun Keseksaan. Ti sebenar tu dipansik nitih ke Seksyen 31 bracket 1 bracket A Undang-Undang Nembiak Mit tahun 2001. 1,180,323 atau ke 33.2% nembiak ke berumur 5 nyentuk ke 11 tahun udah nerima dos keterubah vaksin COVID-19 nengah program imunisasi COVID-19 bangsa ke nembiak mit PIC Kids. Nitih ke penerang ba laman web COVID Now nak kemari 2,838,292 atau ke 91.2% nembiak ke berumur 12 nyentuk ke 17 tahun udah nembuk ke tujuh vaksin sidak. 2,938,106 tauka 94.4% ari raban nya mega abis nadai udah nerima siti dos vaksin. Lalu raban orang besai tuai 15,317,615 tauka 65.1% udah nerima booster dos enggau 22,936,715 tauka 97.5% udah nembuka tuchuk vaksin sida, lalu 23,213,016 tauka 98.7% abis nadai udah nerima siti dos vaksin. Kemari 51,798 dos vaksin udah diberi, ianya 14,496 dos keterubah, 2,055 dos kedua enggau 35,247 booster dos ngujung ke penyampau vaksin ke udah diberi nengah program imunisasi COVID-19 bangsa PICK manggai 68,214,783. Berbangunnya nitiah ke portal GitHub Upis Menteri Pengerai Malaysia, 92 kes pemati ketegal COVID-19 bisi dirikod ke kemari ke alai Kedah ngerikod ke penyampau kes pemati pemaduk mayu, ianya 28 itik kes, ditangkan ke Johor 15, Selangor 14, Pulau Pinang 7, ngau Perak 6 kes. Negeri Sembilan, Pahang ngau Sabah sama 5 kes, Sarawak serta Terengganu 3 kes, ngau Kelantan siti kes. Kes baru COVID-19 ninting hari nurun ke alai kemarin ngerikod ke 22,030 iti kes, anti dibanding ke Ensana bisik 22,535 iti kes. Direktur Jeneral Upis Pengerai Malaysia Tan Sri Dr. Noor Hisham Abdullah madah hari penyampau kes barunya 8,616 kes, ianya kategori 1 13,188 kes, kategori 2 lalu 226 iti kes, kategori 3, 4 ngau 5. Ba penerang berita sehari itu pasal kes COVID-19 ninting hari di Malaysia, Tan Sri Dr. Noor Hisham madah ke penyampau kes positif ke Udang Gerai manggai 33,872, ianya lebih hari kes baru ngujung ke penyampau kes positif ke Udang Gerai, nangka ke dia tu ianya 3,502,760 kes. 1,521 iti kes dipasuk ke ngagai hospital ngau 634 hari penyampaunya kategori 3, 4 ngau 5, lalu 887 kes ianya kategori 1 ngau 2. Ngenang penyampau katil keguna orang ke sakit COVID-19 di raya atau ke ward ICU bas hospital, 6 buah menua ngerikod ke penyampau lebih hari 50% kemari, ianya wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Kelantan, Johor, Selangor, Melaka ngau Pulau Pinang. Orang sakit COVID-19 diguna ke ventilator megak bisik nurun, ianya 215 atau ke 25%, anti dibanding ke 222 ikut kena hari Minggu tu tadi. Bekal ngau ikas penyakit tu atau berampit di serata Malaysia kemari, Tan Sri Dr. Noor Hisham madah ke ikasnya bisik nurun mimit, ianya 0.96 anti dibanding ke 0.97 ensana. Bah Berdedat 2022 ianya program bersepadu peringkat Zon Utara Sarawak ke diatur RTM Sarawak ngena saup RTM Bintulu ngau RTM Limbang ke program radio berlokasi ianya siti ari cara ke cukup manah kena ngaul peninga ngau mensia mayuh. Pengeluar program tu Syaida Abdullah madah ke programnya dekat diatur kena hari 6 tu bak Dewan Kampung Lereng Bukit Miri serta dekat diguluk bala DJ ngau pengerja pengawak hari 3 bengkas stesen radio Zon Utara kelimpah hari dipasuk serta sekedar agensi hari menua tumpu nyengkaum ngau orang dagang miat ngau jalan pemesai. Jadi dengan penglibatan sebegini, saya rasa inilah cara dan juga peluang terbaik untuk usahawan-usahawan di luar sana, terutamanya yang melaksanakan industri kecil dan sederhana mengambil peluang ini untuk turut serta dalam bersama-sama menjayakannya, kerana di sana nanti kita akan ada booth pameran ya untuk agensi kerajaan dan juga untuk agensi-agensi seperti NGO. Ia maksud kerja kutu gagal pengarang berita lebuh ditanya pasal program Bah Berdedat 2022 di RTM Miri. Tuju bukai program tu diatur ianya kena ngerapit ke kaul serta meri peluang ngagai bala peninga berandau terus ngau bala DJ. Program tu megak ke tanda terima kasih ngagai bala peninga ti seluruhan nyukong stesen radio kelimpah hari ngigap bala staf RTM ke landiak-landiak nengah pekiat ti bisik diatur. Antara pengawak ke bisik diatur rambau program Bah Berdedat tu ianya pengawak mandang ke barang ngigap orang ke landiak ba pengawak seni ngau ngerikod ke pentas raya bersepadu 3 stesen. Sapi Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif ngau Performing Arts Datuk Sebastian Ting diadang datai ngau berjadi ke program bersepadu tu ila. Mensia mayuh patut bekena ke teknologi digital ba pengawa besari-sari. Sapit Kepala Pampang Opis Menteri Dagang Dalam Menua enggau Pekara Pemeli Barang Miri, Ganda Jirak madah setipak enggau digitalisasi pengguna. Bekena ke teknologi deka ngemudahka pengawa laban jampat sereta selamat kelebih agi bekaul enggau mayar ngena online. Iya mansutka jaku tu lebuh ke dirandau ba radio beserimbai enggau Hari Hak-Hak Pengguna Sedunia taun 2022 ngena stesen bagi Melayu Miri FM di RTM Miri. Iya madah Hari Hak-Hak Pengguna Sedunia ke disambut ninting 15 hari bulan 3 tu ke taun tu berambai ke jaku Fair Digital Finance ti mai reti enda bechiping enggau nyaga pengguna ba atur belanja chara digital. Rambai jakunya mega setipak bendar enggau gaya menua di serata dunya ti bekena ke teknologi ba pengawa besari-sari jam ke diatu. Perintah Menua Sarawak dengan Opis Kampung Sarawak udah madu ke Harwood Timber Sendirian Berhad jadi kontraktor Perintah Menua ti berjalai ke pengawa muai apat tau ke kayu ke anyut ba kandang Ulu Batang Balih Kapit. Opis Kampung Sarawak ba sebengkah penerang madah kontrak ke pengawa tu ianya ketimpuh setahun berengkah hari sehari tu. Pengawa nyain ngau nyerah ke dokumen semaya berjalai ke pengawa ke diatur sehari tu udah dipenyadi ke Direktor Opis Kampung Sarawak Datuk Hamdan Muhammad ngau General Manager Harwood Timber Sendirian Berhad Zainal Abidin Abdullah. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban kita ke lemai tu, dos penyungkak cukup berguna kena nambah ke imunisasi tubuh serta nyelia hari ti kena rampit igi penyakit ti balat ngirau kati. Ngagai sidak kebedau, lengkas ngambil tujuk dos penyungkak kita. Jadi ngau tu aku Bumawin madah ke diri mupuk dulu.